Nyob zoo nawb ib tsoom niam txiv cov phooj ywg, tej cov kwv cov tij sawv daws. Hnub no kuv Koob Mus yuav rov qab los thaim tshuaj rau peb sawv daws tau los kawm thiab tau los mloog coj mus siv rau neej yav tom ntej nawb. Kuv twb tham tshuaj los ntev loo no lawm. Nej cov niam cov txiv uas nej caum mloog kuv los sis nws twb tos tos kuv lawm, muaj ib ntus no kuv tsis muaj sij hawm kuv tsis tshua khoom los tham lawm thiab ces kuv tseg los muaj ib ntus tsis los tham tshuaj ntxiv lawm. Hnub no kuv rov muaj sij hawm ces kuv rov los tham tshuaj rau peb sawv daws tau kawm thiab tau coj mloog coj siv rau yav tom ntej. Hnub no kuv los tham txog ib tug tshuaj uas nyob rau peb tog vaj tog tsev xwb. Tshuaj no ces yog yus paub ces yog tshuaj, yus tsis paub yus twb muab tsuj lwj tag tsuj tuag tag yus tsis paub tias nws yog tshuaj no yog niam yog txiv cov phooj ywg. Tus twg los twb yog tshuaj, tus twg los yog tshuaj tab sis yus seb yus paub yoom xwb yom. Yog tias koj paub yoom ces nws yog tshuaj, koj tsis paub yoom ces nws yog nroj xwb na yom. Ces hnub no kuv los tham ib tug tshuaj rau peb tej niam tej txiv sawv daws tau los kawm tau los mloog coj mus siv rau lub neej yav tom ntej na, cov niam cov txiv cov phooj ywg, tej kwv tej tij sawv daws. Tus tshuaj hnub no kuv los tham ces nws yog tus tshuaj nroj tshiab, nroj tshiab los sis lawv ib txhia lawv tias nroj liab no yom. Ib txhia hu nroj liab, ib txhia hu nroj tshiab, los yog hais tias huab tais hmab liab, los yog tias nroj paj dawb yom. Ces hnub no kuv los tham rau peb sawv daws tau los kawm thiab los mloog seb tus tshuaj nws yuav coj mus kho tus mob zoo li cas, coj mus ua cas ua noj kom tus mob thiaj zoo na yom cov niam cov txiv cov phooj ywg, tej kwv tej tij sawv daws. Nej cov uas twb caum kuv los nej ho los caum kuv mloog, cov nej tau los caum kuv los nej ho los nias caum kuv thiab ho los nias like los yog tias comment rau kuv cov YouTube thiab, YouTube lawm thiab. Thaum twg kuv tso dua zaj tshiab YouTube thiaj ceeb toom tuaj nej, nej thiaj tus xub paub thiab tus xub pom. Nej xav kawm qhov tshuaj twg los sis nej thiaj yog tus xub pom, nej thiaj yog tus xub hnov, nej thiaj yuav kawm tau na cov niam cov txiv cov phooj ywg sawv daws. Tus tshuaj no ces nws nyob rau tej tog vaj tog tsev, nyob rau yav toj siab tsawv uas muaj ntsis noob tsawv na yom. Ces nws muaj nws qus nyob ntawm tej ntog kev los yog tias nyob tej hav khaub xwb na yom. Ces tus tshuaj no nws zoo yam tshuaj yog tias tshuaj thauj plab na yom. Tus no ces zoo tshuaj thauj plab. Cov niam cov txiv cov phooj ywg sawv daws, tus tshuaj no ces nws zoo tshuaj thauj plab. Yog tias thauj thauj plab ces nej muab tus tshuaj no coj mus de, yog tias poj niam ces de tsib lub ntsis yom. Poj niam ces de tsib lub ntsis noj, yog tias txiv neej ces nej de cuaj lub ntsis ne yom. Cuaj ntsis mos mos yom no xwb haj noj, nej de ntsis loj loj yus noj tsis taus na yom. Loj loj ces noj tsis taus, muaj ntsis iab tsawv yom, cov no muaj ntsis iab thiab tsw tsw nroj na yom, ces de cov ntsis mos mos yom no xwb. Yog tias yog tus poj niam ces de tsib lub xwb, tias yog tus txiv no ces de cuaj lub na yom, de cuaj ntsis. Nej txij li lub caij tsaug kiag ces coj mus txeem ho noj xwb na yom. Tsaug kiag ces txeem ho noj nyoos xwb, txeem noj nyoos xwb ces nej noj ob zaug peb zaug li ntawd tag. Ib hnub noj ib zaug xwb na yom, ib hnub noj ib zaug xwb. Ces nej noj ob zaug peb zaug li ntawd tag ces yog tias tus huv ces yuav hu na yom. Tus huv ces nej noj ob zaug peb zaug li ntawd tag xwb ces nws yuav hu lawm. Ces koj lub plab yuav zoo yuav tsis mob plab na yom. Ces li cov niam txiv cov phooj ywg, kuv tham no txuas ntxiv no yuav ho mus tham ib tug tshuaj uas peb tej cov niam cov txiv yeej yuav siv no ntej los lawm, tus no kuv tham los xaus li no. Es nej ho nrog kuv mloog mus tham tus thwm tom ntej no seb nws yuav zoo tshuaj dab tsi os yom. Tus tshuaj kuv yuav rov los tham ntawm no, Nws yog tus no na, nws yog tus no. Tus tshuaj kuv los thaij ces nws yog tus no, tus mab daj no yom. Tus kuv los thaij yog tus mab daj, cov mab daj ces nej txawm muab coj mus pov kiag tej hav khaub txog nws yeej ciaj, sis nej muab coj tso pov tej ntoo ces nws tsis yog txeem ho ciaj xwb na yom, nws nyob saum ntoo xwb nws tsis nyob av na yom. Nws nplaum tej ntoo tej nroj ces nws ciaj xwb. Yog tias nej coj tso tej ntoo ntev ntev ces ua rau tsob ntoo ntawd tuag thiab na yom. Muab tso tej xyuas hav nroj los, yog tias thaum nws loj loj vaj vaj lawm ces yuav ua rau tej hav nroj ntawd tuag thiab. Ces tus mab daj no, paub nej, nej txiv nej hu cas kuv ces tsuas paub tias nws cov mab daj thiaj muab nws hu mab daj xwb. Tsis paub nws lub npe tias hu cas thiab yom. Ces hnub no kuv los muab tham rau peb sawv daws tau los kawm thiab tau coj los siv lawv lub neej yav tom ntej. Tus no ces yog tshuaj los txha los yog tias tshuaj sav lees na cov niam cov txiv cov phooj ywg sawv daws. Tus no mas yog qhov tus thib ib mas zoo tshaj mas yog tshuaj los txha thiab sav lees na yom. Txawm tias koj mus ua lov txha lov tes lov taw los yog tias koj mus qaug tsoo lov tsoo doog, tsoo sav tes sav taw, tsoo sav lees rau hauv nruab li lawm, los yog tias doog zaum tawv, koj muab tus no coj los tsoo qhwv ces nws yuav zoo na yom. Koj muab tus mab daj no coj los tsoo ib pob, muab ua tej pob tej pob tsoo qhwv, ces koj muab coj los tsoo qhwv qhov uas raug ntawm mob ntawd los sis qhov uas lov txha ntawd na yom. Yog tias sav lees los yog raug ntsoog tej ntawd, koj muab coj los tsoo qhwv, koj mus tu mab daj coj los tsoo qhwv ces nws yuav zoo na yom. Es kuv tham no yog tias tus twb paub lawm los txhob ntaus nqi cas rau kuv thiab, tus uas tsis tau paub los ho los nrog kuv kawm los nrog kuv sib raws mloog, kawm coj mus siv rau nej lub neej lawm yav tom ntej. Peb lub neej tseem yuav nyob ntev ntev, tsis paub yuav ntsib npaum cas teeb meem. Sawv daws tau los kawm, tau coj mus tom qab no yog tias muaj, yus muaj li cas yus tau khaws tau kiag coj los siv. Yog tias yus tej kwv tej tij tej phooj tej ywg xav siv tshuaj li cas los yus khaws qhov twg los tau qhov ntawd, yus khaws twg los tau qhov twg, yus coj los siv kiag kiag, yus yuav tsis poob nyiaj poob txiaj mus thov luag, tsis poob dag poob zog mus thov luag muab tshuaj rau yus. Yuav tsis poob dej poob cawv mus thov luag, mus thov luag yog tias tus uas txawj xav lawv tseem tsis yuav nyiaj txiag ntau, lawv tseem muab tshuaj zoo. Tus tsis txawj xav lawv muab tshuaj txawm zoo thiab tsis zoo los lawv tseem yuav nyiaj txiag ntau ntau thiab yom. Ces peb kev kawm tshuaj no txhob muab tso tseg, sawv daws rau siab ntso los kawm, los sib raws mloog kom peb thiaj tsis muab peb tus tshuaj poob. Es thaum twg peb xav tau qhov twg los peb khaws kiag kiag tau qhov ntawd, xav yuav qhov twg los khaws kiag kiag tau qhov ntawd. Yus xav yuav tus tshuaj twg los yus khaws kiag ces tau qhov ntawd. Yus mus pom tej nroj tom teb los yus hnov tias ub tej tshuaj tej no lawv twb tham tham tias no no no, muab cim coj los tseg, thaum twg yus xav nrhiav los yus nrhiav thiab yooj yim nrhiav. Yus muaj twg los thiaj yooj yim muaj na, cov niam cov txiv cov phooj ywg sawv daws. Kuv los ntsib nej no, muaj sij hawm kuv mam rov qab los tham dua zaj tshiab, zaj video tshiab qhia tshuaj rau sawv daws tau mloog. Txog no ces kuv los tham los xaus li no, nej sawv daws ho los caum kuv thiab ho los nias đăng ký los yog subscribe los yog tias tiv tam rau kuv los yog tias nej los nias like thiab share rau kuv thiab kom thaum twg YouTube thiaj li xub ceeb toom tuaj nej, nej thiaj pom thiaj paub thiab YouTube thiaj tias kuv cov video no nws muaj nqis rau sawv daws, yog tias nws zoo rau sawv daws, leej twg sawv daws nyiam, YouTube thiaj li muab tso ntau ntau mus rau sawv daws thiaj li pom thiab sawv daws thiaj pab nias rau ces sawv daws thiaj li pom thiaj tau coj los kawm. Ua tsaug ntau rau sawv daws nej cov niam txiv uas nej los caum kuv ntev tas no. Sawv daws noj qab nyob zoo os.